Dentro de la línea de los tractores Roland H 2025, hoy te presento el RH 050, un equipo de pequeño porte que se destaca por tener inversor de marcha, asiento alemán marca Grammer, cilindros externos de levante de 3 puntos hasta 1500 kilogramos, embrague de doble acción, 4 acoples hidráulicos y motor diésel de inyección directa 4 tiempos marca Quanchai.